халкъо къобал ца вина шайх Мансур Нохчийчуьра дӀа а вахана, кхечу къаьмнийн маршо ларъеш, ялх шарахь турпал къийсам латтийна. Цигахь йийсаре а лаьцна, набахтехь велла. Майрачу, хьуьнаречу, нуьцкъалчу къонахчух бӀаьрг бузура нохчийн. Амма стигалахь корта Ӏехалуш иза велахь а, коьрте а воккхий, цунна муьтӀахь а хуьлий, ца совцура. Царна хӀоранна а ша оцу стагал лахара а, лакхара а ца хетара. Шемална карийнера нохчочун дегӀан мел пха дин. Майрачу, хьуьнаречу, хьекъалечу къонахчуьнга ла ца дугӀура нохчаша, амма мелла а дешна волчу Ӏеламчийн дош Дала аьлларг санна къобалдора. Кхераме воцург лакхавоккхура, улло озавора Шемал. Амма адам шена тӀаьхьа дига хьекъале а, майра а, хьуьнаре а волу Ӏеламча геннахь латтавора. Шемал сонта, бӀаьрзе майралла яц. Цуьнан майраллин уллохь хӀорд санна кӀорга хьекъал ду, яздо Абузара. Цундела ша мел яккхийчу халонашна тӀе нийсваларх, цо цкъа а Ӏожалла ца лехна. Майралла гайтархьама эрна вала а ца гӀиртина. ТӀамехь а, кхечахь а, муьлхха хало тӀехӀоьттича, дийна кӀелхьарвала некъ лехна цо. Оцу тӀаьхьарчу 20 шарахь герз карахь леташ, тӀамехь дакъа ца лаьцна Шемала. Цунна шен декхар хаьара. Шен декхар: шайн маршонехьа, бусалба динехьа гӀевттинчу халкъашна тӀехь хьекъале куьйгалла дар хетара цунна. Иштта билгалдо иза Абузара. Шемал каравахча, цуьнца иштта къинхетаме, комаьрша хӀунда вара те оьрсийн паччахь? Цул хьалха ламанхойн дуьххьара хилла имам шайх Мансур оьрсийн махка а вигна, набахтехь вийра. Тайми Бийболт ямартлонца вейтира. Шемалал тӀаьхьа Нохчийчохь гӀаттаман коьртехь хилла Бойсхар ирхъоьллира. Ткъа и Шемал кара а эцна, куьйгаш тӀехь вазвина лелавора. ХӀунда? Гунибехь халкъана тӀе уггар хала киртиг хӀоьттича, ша нохчашна биъна дуй къарбеш, мостагӀчунна тӀе хӀунда вахана Шемал? И хаттар риторически ду. Цхьа бакъ ду, нохчийн баьччанийн кхин кхоллам хилла. Нийса аьлла-кх Гегела: сийлахь, хьекъале, оьзда нах цкъа а ирсе ца хуьлу. Церан дахар хала а, декъаза а хуьлу. Уьш хеназа дуьненара дӀакхелха, я бойла, я махках боху. Иштта шех бара шайх Мансур, Бийболт, ГӀеза-молла, Кунта-Хьажа, Ӏалбек-Хьажа, Бамат-Гирей-Хьажа, Зеламха, Кавказан лаьмнийн халкъийн кхин бӀеннаш, бӀеннаш кӀентий. ӀиндагӀца эхь-бехк лоруш, говрийн реманаш чухула яххала даккхий синош долу, хьекъале, оьзда, доьналла долу сийлахь кӀентий дуьненахь болуш бовза а, дуьненара уьш дӀабевлча биц ца бан а хьекъал, кхетам, ийман хуьлда-кх вайн. Ӏодика йойла шун, марша Ӏойла.